Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн ҫитес шӑматкун авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче хулари стадионсенче ГТО комплексӗн нормативӗсене пурнӑҫлама кӑмӑл тунисен фестивальне йӗркелеҫҫӗ. Ӗнер «Энергия» стадионта Шупашкар влаҫӗн командисем фестиваль умӗнхи репетицие пуҫтарӑнчӗҫ. ГТО нормативӗсене пурнӑҫламашкӑн хулари виҫӗ район, икшер техникум тата управляющи компани командисем кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем стадиона тухсах, тӑрӑшсах хатӗрленчӗҫ. Чиновниксемпе тата вӗренекенсемпе пӗрле Шупашкар хурчкисем баскетбол команди те тухрӗ. ГТО значокне тивӗҫ пулмашкӑн турник ҫинче туртӑнмалла, 100 метр чупса тухмалла, вырӑнтан инҫӗшне сикмелле тата выртса алӑ ҫинче ҫӗкленмелле. Командӑсем вӑй-халӗсе тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Кунта фестивале кӗтмесӗрех хӑшӗ-пӗри тӳрех ГТОн ылтӑнпа кӗмӗл значокӗсене илмешкӗн нормативсене пама пултарчӗҫ.